Selamat siang teman-teman. Kali ini Pak Dwi mau buat adah pakan burung. Kita gunakan bekas salad buah ini untuk dijadikan adah pakan ya, agar tidak kocar kacir. Jadi nanti kita akan lubang di sini, lantas untuk kita kasih di dalamnya pakan burungnya. Oke, sekarang kita lubangi dengan caranya, yaitu dengan peso yang dibakar.